Evet arkadaşlar, Taci abi yarım kalmış bir işimiz vardı, onu hallediyor. Balık oltayı takmıştı. Takılmıştık. Evet sayın seyirciler. Evet sayın seyirciler. Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi muhteşem bir sargoz. Gördüğünüz gibi şu gördüğünüz şahıs var ya, şu arkadaş var ya. Şu adam var. Çok profesyonel. Bak sargoza bak. Bakıyoruz. Bana bak sargoza bak. Bala bakıyoruz. Sargoza Hakan abiye bakıyoruz. bak. Bak işte. Görüyoruz. Yakışır. Rastgele.